terus. Iku akibatnya kula panjenengan ternyata seringkali menolak data baru. Karena wis rumangsa data sing diduweni niki pun langkung ampuh, langkung hebat. Biasanya mboten purun nampa data enggal sing niku nyata-nyata terjadi, sing sakderenge niku dening Allah didelikno. Jadi mergi Allah pun kadung dawuh, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Sediramu kabeh iki ora diparingi ilmu, informasi, data illa qalilan kejaba mung setitik banget dibanding karo data, ilmu, informasi sing tesih disimpen Allah. Betul. Wong jenengan nalika manggen teng mlebet aula niki, betul. Niki mboten mungkin saged menguasai data menyeluruh tentang aula niki. Data menyeluruh itu nggak mungkin. Mergi sing saged mangertos data menyeluruh niku namung ya sing gawe secara menyeluruh juga, sing ngawasi setiap saat, dan itu tidak bisa yang ada yang melakukan kecuali namung Allah Subhanahu wa taala. Kita sering diperintah para kiai, bahkan wonten hadis ndawuhaken sapa wonge sing gelem maca ayat kursi saben badha salat dijamin dening Allah mlebu swarga. Enten sing kata-katane ora napa istilah wong niku mboten duwe penghalang mlebu swarga kejaba mung krana ndek isih urip. Jadi sing marai ndek ora mlebu swarga mergo ndek isih urip. Napa maksude? Coba kita perhatosaken isinipun ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwa. Allah niku Allah. La ilaha ora ana pangeran sing sejati ning pangeran iku maujud. Berarti ora ana. Illallahu kejaba ming Allah, ilahwa kejaba ming dia. Ngriki ayat mboten dawuh illallah, tapi ilahwa, dia, abstrak. Di bahasa pondoke lek ngarani mubham, tidak tunjuk hidung. Allah mboten ngoten, ilahwa, pali dia. Artinya apa? Bahwa nalika kula panjenengan maca ayat kursi niku sakjane sudah mengakui lek sing bener-bener kuasa, sing bener-bener meliputi niku namung huwa, namung Allah, dia yang maha kuasa. Huwa, dia yang al-hayyu, yang selalu hidup, al-qayyumu, wong Jawa kuna lek ngarani jumenengi. Cara saiki selalu mengelola tanpa henti, selalu mengawasi tanpa henti, selalu mengelola tanpa henti, mengatur tanpa henti, bahkan mencukupi dan seterusnya. Pokoknya yang serba pengelolaan. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah itu tidak pernah sedikit pun kesenggol. La ta'khudhuhu ngalap kesenggol jenenge ngantuk utawa turu niku enggak pernah. Lah monggo lek menungso niku penggaweane turu. Gitu nggih. Dipuweksa melek ngoten ya panggah turu. Artinya apa? Kalau kita sudah mengakui bahwa gudang data yang akurat dan paling akurat itu hanya Allah Subhanahu wa taala, maka selain Allah berarti datanya itu data yang enggak lengkap. Nek wong niku datane gak lengkap, akan memutuskan sebuah sikap pun mungkin gak lengkap juga. Pokoknya nun sewu, data sing ditampa awak dhewe nalika ngadepi nun sewu niki sing ngaji sing serada enom-enom dikai contoh
nek cowok ketemu cewek ngoten nggih. Ngono bocah nom ketemu perawan ayu mesem. Ya mbake namung nampa data lek cah wedok iki mesem karo aku. Niku sing pasti nggih, sing pasti mesem. Terus dia mencoba untuk mendekati, mengenalkan diri, dia gelem mengenalkan diri. Dicoba untuk lebih jauh lagi, ada data baru lagi, nalika ditakoki sekolah endi, bapake sapa jenenge, omahe endi, sampai ditakoki wis duwe pacar apa durung. Dan semua data itu diungkapkan. Itu pun sebenarnya, lalu kalau dia mengambil keputusan, ya wis lek ngono go. Bahasa dicacak iki go. Berangkat tak apel aku sok malam minggu. Keri-keri ternyata ada data terselip yang dia nggak tahu bahwa bapake kuwi bengis. Bapake iki ora seneng lek anake wedok ditekani bocah lanang. Maka itu ketika dia mengambil keputusan itu dulu begitu, ternyata ada data baru yang dia tidak ngitung, sehingga yang terjadi adalah kenyataan yang lain dari perencanaan yang awal. Inilah namanya kesel ngerancang ning nyatane gagal karo rancangane. Mila dawuh Syekh Ibnu Athaillah, arif nafsaka minat tadbir. Arif ngepenakno sapa sira nafsaka ing awak sira dikepenakno minat tadbiri, saking menentukan langkah yang kamu pastikan dengan meninggalkan Allah. Sak dhuwur-dhuwure kowe ngerti, sak lengkap-lengkape kowe nglumpukno data, itu pasti masih ada data yang kita nggak tahu. Nah kalau datanya saja kita nggak lengkap dan kita nggak tahu, lha apa kowe wani-wani mestekne? Mulane tata kramane wong muslim, kita harus kalau berjanji jangan pasti. Katakanlah insya Allah. Nah, insya Allah itu maknanya tidak hanya sekedar basa-basi, karena wis kadung dadi dadi budaya, wis kadung dadi tradisi. Insya Allah ndemel ning lambe malah insya Allah gitu. Itu nggak ada ruh, nggak ada hawa, nggak ada napa nggih. Lah muni insya Allah niku panggah mesti gitu. Nek wis muni insyaallah ya wis, berarti data yang kamu terapkan itu tadi tetap dipegangi sebagai karunia Allah sementara. Karena apa? Kita diberi nikmat akal. Kita diberi nikmat jaringan informasi yang banyak ditulis oleh Allah dalam alam ini. Ini banyak informasi yang masuk ke kita, itu kita syukuri. Kita syukuri dene apa kok menungso jek diparingi sinyal-sinyal, diparingi cara nuwun sewu. Lek contone sing saiki sing penak kok banyak studio-studio dari Allah tuh yang menyiarkan banyak siaran macam-macam lagu, banyak siaran berita macam-macam yang bisa kita tangkap. Tapi sak canggih-canggih kupinge menungso ora iso. Wong sing pas nyetel radio Mayangkara gak iso nyetel Patria. Sing pas nyetel Patria gak iso nyetel Pandowo. Sing pas nyetel Pandowo gak iso nyetel Jos Jaya FM. Enggak, itu gak bisa. Karena apa? Kita wis kadung dinas, diputus, divonis oleh Allah, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kamu hanya diberitahu ilmu itu sangat sedikit. Kadang-kadang nyetel TV mohon bingung loh ya. Jadi arep nyetel sing berita sing iki nututi Gus Dur gitu. Tibae wis kliwat. Nututi sing sijine maneh wis kliwat maneh. Itu kan menunjukkan bahwa kita ternyata soal data mengepasno waktu wae selegence terus. Geseh terus. Nah oleh itu, karena itu jangan kamu payahkan hatimu, jangan kamu payahkan dirimu dengan pemastian-pemastian yang itu justru akan menekan hidupmu sendiri. Karena akhirnya tertekan karo wah apa kok gagal. Padahal gagal itu bukan gagal. Gagal itu sebenarnya adalah informasi baru yang diberikan Allah kepada kamu.
ya berarti ada data yang kelewat gak mau catat. Iki lo catatan. Itulah yang dinamakan introspeksi, mawas diri. Makanya ada unen-unen, guru adalah pengalaman adalah guru terbaik. Nah kita terkadang pengalaman itu dianggap sesuatu yang pahit sehingga seringkali kita lepeh. Kita tidak punya daya mampu menyaring hikmah, tidak pernah punya daya untuk menyerap kasih sayang Allah di dalam sesuatu yang tidak enak itu. Kan kita harus ingat bahwa Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang. Saking pengasihnya, saking penyayangnya Allah itu sangat pinter menyelipkan sesuatu yang sangat berharga di dalam sesuatu yang sangat remeh. Dan sebaliknya, Allah itu sangat pandai dan bahkan seringkali membuat kejadian itu sesuatu yang sangat berharga itu tidak mengeluarkan apa-apa kecuali sesuatu yang remeh. Contoh, ya maaf, di dunia ini mungkin tidak ada yang paling berharga kecuali yang namanya manusia. Mungkin kita punya idola kita itu adalah sesuatu yang sangat berharga, karena idola itu kan jarine niku idola niku bahasa Inggris bahasa apa? Idol, boneka cah cilik di boneka lak ngalor ngidul digawa. Idola itu artinya sesuatu sing ngalor ngidul digawa. Akhirnya itu menjadi penting. Idola menjadi penting, itu sangat berharga. Nah, mungkin tidak ada idola yang melebihi mungkin bentuk manusia. Kalau dulu zaman Orde Lama mungkin idolanya Bung Karno. Mulai zaman Orde Baru Pak Harto. Pokoknya wis dawuh Pak Harto nggih. Saiki santri idolanya Gus Dur. Itu idola. Mungkin santri mesti ngidolakno kiai. Mungkin penggemar penyanyi idolanya artisnya itu. Wong sing kadung kecanduan musik rock umpamanya. Yo sapa artis bintang rock wah iku sembarang kalir dipentingno sampai tuku poster larang oritek dituku. Kadang-kadang dhek tuku rokek otetan. Nah, ini semua ternyata setelah diteliti semua yang dianggap idola yang sangat berharga itu semua itu keluar dari sesuatu yang maaf tingkatnya itu sama dengan kencing. Pahlawan yang kita kagumi siapa? Itu tidak pernah keluar melalui sesuatu yang suci. Tapi manusia yang paling berharga yang diidolakno dadi pahlawan nun sewu, liwat dalanu. Loh. Itu maknanya Pak Allah itu bisa mengeluarkan, menumbuhkan sesuatu yang sangat mahal berharga dilewatkan sesuatu yang sangat rendah dan hina. Pari sing lemu, sing nyenengno, sing ijo royo-royo, sing tak senggoh temanten anyar itu ternyata metune liwat non sewu, tletong sing ambune ora enak. Nah, itu salah satu bentuk kasih sayang Allah dibuat berbeda itu tadi. Terus sebaliknya, kita yang mengaku sebagai makhluk terbaik sing dilokno sithik ngamuk sampai anak semboyan sadumuk batuk sanyari bumi, lek batuk didumuk saitik ngamuk, bumi dilangkai sakilan ngamuk, sing akhirnya jadi egois gitu. Ambek dulur batas omah kalong sak meter kok ngamuk-ngamuk sampai nang pengadilan pirang-pirang tahun gak barbar. Itu kan semangat sadumuk batuk sanyari bumi kuwi mah. Sadumuk batuk didumuk tok ngene kok ngamuk. Apa artinya ngamuk itu? Dia lupa bahwa wong saayu-ayune wong. Wis ta. Cara sampean nun sewu sing nom-nom saiki ki wong paling ayu sapa? Sing sampean kenal. Kira-kira. Artis sinetron Jihan Fahira. Upamane itu. Apa Ayu Azhari? Apa sapa? Wis ta. Sing jenenge menungso sayu-ayune menungso. Sing ganteng sang ganteng-gantenge menungso. Bahkan banyak diadakan kontes. Nek Blitar apa? Lek Surabaya Cak Daning. Blitar apa?
Ya, Kang Mas Diajeng, wah wis komplit, segala segi sudah diteliti. Maaf. Ini kalau sampean angen-angen sing betul, mereka tidak pernah mengeluarkan apa-apa kecuali sesuatu yang sangat kotor. Mulai dari atas, mata yang indah, yang setiap saat dipoles nganggo sidu itu sing bocah malah koyok mendelik itu. Sing hidupe didegekne nganggo gunting papak sing aku tahu roh alate kosmetik kalah bingung dhewe. Sing enek sing dipundhulne abang, wah rewenorno. Meripat sing kaya ngono diramut itu ternyata meripat itu enggak pernah mengeluarkan apa-apa kecuali mengketek blobok. Itu artinya kebijaksanaan Allah, data Allah itu kadang-kadang bolak-balik gitu loh. Yang kita sendiri nggak sadar. Kita cenderung sing apik kudu gandeng apik, sing elek kudu gandeng elek. Iku lah sampean mikire hitam putih kayak gitu. Allah itu ora Gusti Allah wong apik tok, Gusti Allah wong elek barang. Artinya kesempatan untuk mendekat kepada Allah itu siapa saja bisa. Siapa saja, makanya nggak usah loh sampean metenteng nek wis durancangan kudu dadi. Lah iku lak jenenge sampean memayahkan diri sendiri toh. Wong tidak punya hak nganggo stempel kok nyetempel. Wong tidak punya hak memaksa kok memaksa. Akhirnya kamu yang dipaksa. Sing kuat sapa? Kok kowe arep maksa sing luwih kuat? Ya kowe sing diperkes genteng. Kita harus sadar itu. Mulane menungso gak oleh sombong kan di sini. Gak oleh sombong, gak oleh maksa. Menungso ki duduk Gusti Allah, intinya gitu tok. Tadbir itu bukan kita tinggalkan, tapi tadbir itu kita dudukkan pada tempat yang sebenarnya. Tadbir, rancangan, program, reng-rengan sing kira-kira dadine ngene kaya non sewu rekaman malam ini kan dicita-citakan pokoknya tepat jam 6 mulai, nanti jam 8 selesai. Orang tahu keturutan gitu ya. Gak tahu keturutan sampai kan jadwal kula tulis berangkat jam 15.30. Ya ora tahu keturutan. Wong wis diancang-ancang jam 3, jam 15.30 jam 3:30 ya. Jam 3 wis siap-siap. Ngono ku ya enek sing anake ngajak metu dhisik, sing enek tamu sing. Kadang-kadang wis budalnya tater ndalalah bane kempes. Macem-macem. Kadang-kadang ning jalan ada data di jalan yang kita enggak ngerancang. Wong Blitar Jombang kan yo ada. Itu contoh kegagalan.